Horas madihita peparannya puta raja sila sabungan namar hojakan tu sila dana bolak paju pak kita di bahasa Bodarion ima nanaing masih ajar ima mengenai togu-toguro molo mengenai togu-toguron gudang do pro dan kontra mulai ya kanadok rezekina oke bengna adong bayron na togu-toguro alai ya na pas-pasan bado bayron na mangulahon-ulahon mabay togu-toguro omatong hona buah si malakama dang ihuton dang ro ihuton dang adong si jamaon jadi di boronginon ima nanang sitangi onota sian sia guruta asa ipat orang bang perlu do togu-toguro manang na kewajiban don manang nadang ima nanang si bigiota panarongion sian bidang adata asa denggama tatangihon ima sian guruta Bodarion ima opu depen dohot opu romora asa mahita manangihon asa tatusi taba pangatujo deita aka di kaulaon dina masa dina yang saya dopata tu ada nang horas mahita dah sah mata horas madihita peparannya puta raja silai sabungan solo turpuk nomor hojatu silalah hina bolak horas hobar tu materi na di pasat dia mata prologenakin ima togu-toguro di hamu amadami molo secara harafiah siap bahasa Indonesia tak terjemahkan ada togu-toguron hirana sohona ate molo diartihon tabereng di kamus artinion ima tuntun tiba tuntun tiba nah molo tabereng gawe dangadong maknana ate ima molo ta terjemahon secara gramatika alai dihamu amarami perlu bototah akka isedo hasahatan ni tugu-tuguroon marak wisedo hasahatan ni tugu-tuguroon ate amakate nah dihita peparan dio puta raja silai sabungan adong do sada upama dihita nama dokon sisada tadok sisada parindaharan sisada lulu anak do sisada lulu boru sisada pakilalan ima kita namar dongat tubuh peparan dio puta raja silai sabungan nah molo namar dongat sahuta adong nuri hatan isi tua nama dokon ditapul la dorong botar-botar gotana songon namar hamarangi do nama doka sahuta nape marasing-asing margana namar ale-ale arong do hatan nama dokon maruk di pialangge hotek-hotek lau marpira sirang marale-ale lubianan mateanina sian natulu padohanon namar donga tubu namar donga sahuta dohot namar ale-ale takas sada parbuena ima sisada ulaun artina molo ulauku ulaun ni donga tubuku molo ulaunku berarti ulaun ni donga sahutakku molo ulauku berarti ulaun ni ale-aleku soni nang sebaliknya berarti sisada ulau molo sisada ulau do dan gitu berarti dang perlu pada lanut togu-toguro dang perlu pada lanut togu-toguro togu-toguro omana kinda namar donga tubuh namar donga sahuta dohot namar ale-ale matakas ni dokon upasainon dan gitu
Salnai hulakon molo ulauku berarti ulau ni dengan tubuhku, do ulauku ulau ni dengan sahutaku, ulauku ulau ni ale-aleku. So ni nang sebaliknya. Asai dokko si sori dohum siara pari gogo ino hata dio putta kan. Si sori uhum siara pari gogo. Sarupa do nang tu parburuota dang perlu pada lanon togu-toguro. Alana ulota ulau ni parburuota do. Sarupa do inon. Irang perlu mardalat togu-toguro di sini. Ase takas taboto. Nah, molo tu horong di hula-hula do tulang. Molo tu hula-hula. Dagido karena do hatar mat dokon dak kado dupang. Amat do rere. Ama do tulang, anak do rere. Jadi tanggung jawab. Bahkan bahagian sian dalihan datolu molo apalah takas garis keturunan ni adong mudari gitu. Berarti nang perlu pada lano tuguro songori nang satu tulang tubona tulang satu musai akka tutuna di gijang. Jadi molo neng manggokon hula-hula tado kita pala takas dagido dang pasahaton tugu-tuguro alai molo taro jarro hatta jaladong sipatu pauta ditiki neng majalang nasida mulak tapasahat ma dangino hepeng ale dang maramplop tadok ma omma dihamu raja nami song pasites muna marang pasitibaho muna songoni nang tutulang, songoni nang kuna asing. Alana tanggung jawab ni nasida lui, tanggung jawab ni hula-hula lui, tanggung jawab ni tulang idui, tanggung jawab ni akatuturi idui non. Molo baru laun ya anak korna, anak perburuan ate, atong hudia do hasahatan ni tugu-tuguron, hasahatan ni tugu-tuguron setaboto ate. Soron ditopot ma hula-hulana manang tulangna manang sudia katutur adong sian hula-hulaon manang tulangon manang orang di bona tulangon manang bona niarion nama dok dagido imada dang bui hami madohoti siulaon inon apalah pasorot dengan sada alasan na toho naso dibebain dah gitu adong ulau na manang alani sesuatu namar sahid alani kondisi nadia dang bui ro mangadopi si ulau ni didok matu perburuan naon manang hasu tonon ombada alani dang bui hamiro lau mahamu topot tamu ma dongat tubuhku na adong disi pabua ma nong makatai kita. Alanung ngarong songoni alus ni hatani hula-hula do akat ulango do horong ni tulango sudi badi topot ma dongat tubuh ni hula-hula marang dongat tubuh ni tulangon na ditikina manoboti di pasahat ma togu-toguro artina nasa adong sada ikatan moral naik kerok nari topoti menghadapi siulau ni ido hasahatan ni togu-toguro alani dihamu amang kami mendokon togu-toguroon dang bahagian sian adat Batagon ate dang bahagian adat alai pelengkap adat iya gitu biasa mardalan adati adong akka unsur-unsur penopang. Di songonido hasahatan ni togu-toguro. Adong amat dokot pasahatu nudangat tu akka namar dongat tubuh pemulih boru di pasahat akka amplop-amplop. Sasitong na dang perlu inon. Alana non di mangajana dapot do pinggan
panganan. Dapuk pinggap panganan. Itu tadara sisada lulu anak, sisada lulu boru. Ulau ni dokat tubuhku. Ido ino. Jadi tersongoni do. Nabu di patorak kami taringot togu-toguron. Dihamu aka amat taraja. Atek tunggu dong. Nah orang dasip. Mana orang takas di panorang yon nami. Partikiano di pasat time itu amuna. Boti ba? Ya. Oke, mulai tema di narasumber nami lah patorak kot itu materi ta gorgenon lima mengenai tugu-tuguro. Iya. Jadi pada umumnya mulu binereng memang di Jabodetabek do di Itani ngomma sangat berbeda. Mulu di Binereng mulu di Jabodetabek kon. Nah di pasah tugu-tuguro nah pribadi udah nah uber udah. Tu hula-hula pada umumnya. Alai mulu di Uda di Sumatera nih ngomba di pasar do tuaka moro pamudiboru pada pamudiboru pada umumnya tu aka donga tuna tu laulana tu donga sahuta do ale-ale jadi harus saya utullah latar belakang nyon asa bui arong tugu-tuguro mulai Pak ya jadi mau lihat Pak di kita nak kini nggak didokon amat prologer, nah dok kepengda di patupa, nah soarong kepengda dan di patupa, ujungnya gabe arong ketimpangan dan gitu. Jadi di kita peparan kita nama katai dak tu di luar nih kita makatai di kita peparan puta Raja Silesa bungan do, dangat toan akka hobar balok nasi kita makatai di peparan dia putar Raja Silesa bungan solo tutpuk nomor hujaku silelahina bolak ate mungkin ada no pro kontrano ale molo hari wadokon on dang bahagian adat olan dari paradat tu do seolah-olah inun gawe adat ino dang adati ate nak kinu ngatakas di patorak kaim huise do hasahatan itu tugu-tuguron di pasahat tu dongat tubuh ni hula-hula dongat tubuni tulang bona diari nasobui hula-hula nai tulang nai non bona tulang nai bona diari nai tulang rorobuni mangadupi si ulau ni di hari H disuruh mangalului asa ditopot dongat tubuna asaro mengganti Honda Sida selaku posisi ni hula-hula manang tulang, manang bona tulang, tulang rorobot, manang bona diari di siulauni. Nah, detik kena malopoti di sima di pasah tugu-tuguro. Di pasah haton, dung di jalo berarti adong beban moral naik corona sida menghadapi siulauni. Husido hasatan ni tugu-tuguro. Mulai kan non hula-hula aduh karena nasi nunggu dan ditabur pakasar huda gitu alai adong persetujuan de hula-hula mat dokon topot tamu madongat tubuhku di sinon aladang bui terbaik kamero di siulau di song nang tulang do nasi ido hasatan ni togu-toguro molo taringo tuhar di boru do narong do ibarsa sitong nanda bagian adati alana ditiki mengajana di pestai adong do di sinon non pinggap panganan tu pasahaton ni paranak tu parboru di siman non molo memang balgado rohani hasuton parboru inon ba ipa balgama pinggap panganani ate jadi tersoni dora tapading gamba asedinggan asapolin adati salai hudok kotu hita bahwa tugu-tuguri bukan bahagian adat lain daripada adat tu deh seolah-olah inon bahagian daripada adat. Gimana bu empat orang amang ketua? Adong debe? Adong debe? Saya naik. Ya. Mulai tema diamu narasumber nami.
molo tahatai mengenai tugu-tuguron. Ya. Adong di salah mangulahom mang salah mang so dia mah artinya no molo lain mana buat hula-hula mang tulang nah gabe ile tugu-tuguro asa ungna pasti kera pasti losna. Nah, jadi odor ini tugu-tuguro mang na dia lo. Pasti dokonon pasti asa pasti kera pasti losna. Memang pasti jokala tulangnya roa. Nah setanggung jawab tulangi bel nah do. Nah lai kaya pala hula-hulai lahan pasaton tujuh bunyi tulang tujuh nopungi oma pasti dek muluk pasti los minna ini tugurorin nih Jadi maksudnya maksudnya terus tuguror semua nih belgami itu tong mulut tulang lo kan akin kau empat orang yang dimaksud hadura dimaksud tuguro kan nggak takas. Jadi aku mengabat ya umat dokon akin ini mulu adong lutarojar rohani perburun nainon suhutinon pasatu si pasaton lah ditikin yang mulak dijalak kemba ale unang mar amplop ale dang tugu-tuguro warna omma pasti tes muda manang omma pasti tiba homda tulang da manang leda manang tulang da manang opung da artinya di sinon toh maridok komunainon odona tuntut bahwa berenai selaku tulang dan itu jalan si parbere harus ada tanggung jawabnya. Memang itu tanggung jawab. Nah, dan gitu. Jadi alana nunggar selelengon inon seolah-olah tuguro. Jadi seolah-olah tuguro. Ibarat kini kan seolah-olah nadi paradat terdoi seolah-olah inon ada. Jadi gak bisa ada ketentuan. Padahal ngahudokot bahwa itu bukan bahagian daripada adat Batak. Jadi itu kita saling molo kita hula-hula. Dan gitu. Molo adong parburota pas satu tuguro tolak dinggan dan gitu tanggung jawab pun selaku hula kuberekku dan gitu siulomku itu karena termasuk bagian suhiap pangnaopat tong di pas satu tuguro itu nggak tepat. Nah, itu udah ngaco ala itu tapadinggam mbak dan gitu hudia doh hasahatan di tuguro nggak takas nak kiri patorak kami itu kan ala naso takas do hula-hula nai, ala naso takas do tulang robot nai, ala naso takas do tulang nai non, bona tulang nai do bona daerah nai di pasahat ma tuguro, ido hasahatan di tuguro. Nah waktu si marhitehon akka panorangion ni akka panoturuin ni akka na tua-tua. Ate, akhirnya aku boto itabay manguda opu ni si Romora. Itu, adong domai, abang udah mari gereja, ya, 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 unang segan, dang honau bolo pesala, jadi mulai tema dibabai, alah, nah, ya hubereng tik ini ulau di Lampung, alah, jadi adong dulu di si masa tuguro. Jadi nah maksud atau mau nunga so mal di sada luak songoni adong tuguro jala nunga rak magboto bahwa idang sianada ado songon kita patorakon molo kita gabi bagian di hutai nalaho pada laton ada misalnya kita nama ulau apa nunga nam masa songoni kon adong tuguro jala moro dang tadaraton orang bisa tahu deh nok kan itu jadi itu nak maksud ya nah jadi mau latih mati nakip ya udah ngahudokon dan gitu on rata-hatai di lingkungan taro dan gitu dihita peparan deputa raja silesa bungan molo hita hula-hula manang tulang apalah takas dobe dan gitu bau nak tong tingkat tempat orang, mulang tak jalo, dah gitu. Itu konsekuensinya, berhite-hite, panaroya persiajaran tak bergino, panarangion nami bergino, saya enggak beri totonak ke hobar balok akan asing YouTube tahun, dan gitu asal boy persiajaran bahwa itu adalah kurang tepat. Dan gitu tanggung jawab ni tulang naro tu berena tanggung jawab ni
opung na tu pa opung na dang ino dang na ile sikon na ilean hamu majalo sukun sikon na ile de tugu-tuguro tu hamu asaro hamu mangadopi asabeno muna kewajiban muna tu bere muna takas sikon na ile de tugu-tuguro asai adopan muna sukun majamu Dia berga diri ni besi. ha Kadang-kadang berga diri ni beda. Mau kau ni tu guru. adopan puno amang udah dangalan itu tugu-tuguro marang na sikon ile de tugu-tuguro Jangan bertanggung jawab ke dia. iya itu kan tanggung jawab dan gitu tanggung jawab dong kata boto masih jalot tak mau nung kata boto songone mulai si anak ko jualan mau apa lagi do dang ja ale mulai jalakon do ya itu lain cerita ale unang itu kutu-kutu dan gitu seolah-olah nggak tulang takas ale ile mesti kutu-kutu di mana letak tanggung jawab itu kan itu kan tersongone di mana teh ate molo misalnya arong masa nasi lelengo dia mudah-mudahan dang bui dok secara revolusion sikon lambat laun ate ale tamulai masih kita artinya tamulai siat tongat-tongat tajolo molo hita selaku hula-hula marang selaku tulang marang selaku bona tulang marang selaku tulang rorobot marang selaku bona niari ya molo takas do inon dan ino ngunang mata jalo tatuturi denggan mari kita berikan contoh denggan dunian itu gutogoroi sini hepeng do ale mulo nang dalanda sejalon dan itu sekunda dalanda do se tepat ate ido ada ton unang alani kasomalan daripada dato seolah-olah adat dan gitu apalagi menyangkut temeng naso adat pergi adat ate jadi waktu masa alam dan soni mulai tahodo hita adat daripada datot uhum daripada hupon dan gitu siku betul-betul tak ada laton tamulai masih kita dan nama dokon tu marga asing dak au nama mana ku berbalok dah hita mak kata ini hita dong molo hita selaku posisi hula-hula selaku posisi tulang bona niari bona tulang rorobot takas dan gitu moloro di pasar tugu-tuguro dinggat tadokon dan gitu tatolak Allah sama manolak teh ala di sini hepengi odo kudoku ha kandung ibu to ni beri ni ya ero berendo na ulen do tugu Udah saroin no. ale data pesore itu bayar bang udah jo otik naik asik kok bete Asyik dulu, kenapa polomi? Penjauh deh bang, kasih tahu teh kan, ngapa dah dangbu ngau ni omma, katurung sahuda, palihan itu. Alani itu perlu terobosan namang ketua umum nami, dang barari omat koni salah, alai huruf kepenek keningan itu, dang itu marhiti-hiti penorang yang nami ngopat orang, hui serosa sitong nah hasahatan itu kutukuron, ngopat orang. Saya enggak mau tanda sida dan gitu baru semua dia tanggung jawab tak tu bereta tu parborota tu pahuputa tatarida dan gitu pantas doa majalo tu kutuguro tu bereku tu pahupuku dan gitu nakin mau suku kamu alani tu kutuguro sekurang tu kutuguro asa do pamuna si ulawan di parboro muna takas tak kasih lu sih mudah tanggung jawab deh ya bagus berarti dah ngalah di dah kasih apa dinggan molo neng balga pas atau tak imang aja nama karena dong do pingap pangaran tapa balgai neng liana tuh serta itu guru 500 di mangajara 500 ya nanggu sejuta nilai di guru ini sama aja kan nilainya kan itu kan jadi tikip pas atau pinggir pangaran ini gitu kan itu apa kilala lo Berapa 7 dulu sinang ni? wah ate imarana boy patorak kami ate beha abang juru keker ya jadi boleh ate pak kebetulan ngaro jeruk sian tanah karo ate dia mau mengudakku boleh ate pak marhite-hite para orang itu bergerak nggak satakas
taboto hudia do hasahatan di tugu-tuguron. Mulia tema marsangat batu hatta, marsangat putar Raja Silai Sabungan, marsangat mana kita peparan putar Raja Silai Sabungan, horas mari kita. Horas.